boso ta mirando aki nan ta e original Fofotion. E pali mata ku a kibra record mundialmente ku turistanan ta saka potret di dje. Esei ta e nomber, mi ta kòrda koki kla kla, Marietje Printing tabata bezig kuné, anto nos a traha di Fofoti algu masha espesial, un t-shirt, ku tur e detayenan ku tin rònt di dje. Anto el a bira e pali mata ehemplar akinan na Aruba. Tur dia ku bo pasa riba lamá banda dilanti di Amsterdam Manor bo ta wak e fofoti ei di banda i pa e motibu ei tambe ku mi tin ku felisitá Charlize i henter e tim di bosnan di por a usa un nòmber asina krioyo manera ta fofoti. Anto ku ami ta ta against di djele pa kuminsá bisa si. Dikon? Paso m'a pensa ku e nòmber no ta bai e no ta bai pega. Na komienso nos ta brainstorm kiko ta bai ta e nòmber dje kompania konhuntamente den nos team. Ami ta su manera ok, pero e nòmber Fofoti, Fofoti. I it was the best choice ku nos por a hasi. Sigur sigur ku si. Awor akinan komo Fofoti Tours bosan ta tur kaminda, bosan ta yuda hopi e komunidat di Aruba, por ehèmpel ora ku tin un òf otro aktividat, ban bisa religioso. Sigur sigur nos ta yuda no ta tur kos mas ta bisa tur kos ta manera ta bisa negoshi negoshi semper bo tin di kòrda pa duna bèk na bo komunidat ku ta hopi importante ku ta koperá ku bo henter aña semper nos ta yuda tene unda ku nos por nos ta yuda semper ku transporte ku nan mester pa menshoná eigenlijk Women's Club di Aruba ta un ku un un organisashon ku semper nos ta gusta yuda pasobra ku e ta amplio no den den tur sentido. Diferente misanan nos ta yuda ku transfer, diferente skolnan, diferente fundashonnan nos ta yuda, sigur sigur ku si. Anto e e lokalnan ta disfruta di dje, no? Nan ta sinti nan mes na kas ora ku bo ta apian di Fofoti Tours, e ta identifiká nan outomátikamente. Sigur sigur, i di bes nan ta sinti nan mes turista riba nan isla. Fantástiko. Awor aki nan ku nos yegando na e temporada di Pasco, full den dje nos ta ku bosnan ta bai kei rond. Ma lubida di puntra un rato pasai, bosnan ta bosnan ta programá un ruta òf e ruta ta wòrdu programá dor di esunnan ku ta bai ku esunnan ku ta renta bus? Esunnan ku ta renta bus, esunnan ku ta hür e bus. Eigenlijk en prinsipio e por bai tur dos banda, pasobra bo ta haña famianan, gruponan ku ta yama bo ku nan tin nan nan sa unda nan ke bai, unda nan ke bishitá, kua ta e stòpnan ku nan ker a hasi. Pero tambe bo ta haña un par ku ta nan promé biaha, nan no tin un idea. Anto sigur sigur Julie ku ta nos mi asistènt, e ta parti di e tim, ku ta esun ku ta brainstorm semper huntu ku e driversnan. Semper nos ta yuda nos klientenan tambe suggest nan, sugerí nan kiko ta e rutanan ku nan por tuma. Bueno, mi ta kere ku serando e temporada aki di Pasku, bo ta bai drenta outomátikamente temporada di Karnaval, Shalice. E ta bira hopi interesante pasobra bosnan tambe lo bai duna tours pa loke ta esnan ku ta bai Karnaval i bin bèk. Nos ta duna e transfer eigenlijk, nos ta bai hasi e, ban bisa, nos ta bai fasilitá, manera nos ta bisa, e gruponan ku ta bai den Karnaval. Ki ta pasa hopi biaha, por ehempel, ban tuma un ehempel, nos ta bai Karnaval di San Nicolas, anto e lugar pa para, bo mester yega tal ora, tur hende riba un rush, no. What about bo bin, bo ta yama Fofoti, nos ta zorg pa e doli kabes e wòrdu kitá. Nos ta buska bo ful e gruponan na e kas, tin nos tin sufisiente lugar pa pone e body piecenan bou den nos luggage compartment, nos ta hiba bo ariba, bo ta enjoy bo karnaval, manera ku bo bisa Sheraldine, nan ta dal nan bicho, dal nan wencho, sin preokupá. Paso ora ku karnaval kaba, Fofoti ta para einan pa buska bo pa trese bo bek abou. E ora bo tene tur e kon aki, no ta por nada, no ta por nada ku the best of the best a otorga nan the best of Aruba. Un galardon bon meresi. Pabien Shalice. Danki, danki di kurason. Aruba, mi ta kere ku ta momento pa nos kontinuá awe. Mi ta bayendo La Rue Royale serka mi brother Manosh. Ayanan na Palm Beach Plaza. Ta kiko lo ta e premio i ken lo ta e ganadó? Check it out!